Тӑван халӑхшӑн ӗҫленӗ ҫынсен ячӗ-сумӗ хӑйсем кайсан та нумайччен упранать. Илья Степанов композитор 4000 яхӑн юрӑ хайланӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян та халӑх юрри пекех янраҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ ӑрури ҫынсем хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗрӗн тӑван ҫӗрӗнче, Красноармейски тӑрӑхӗнче, Илья Степановӑн ҫавра ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Трак ен халӑх фольклор ансамблӗн репертуарӗнче Илья Степанов кӗвӗленӗ юрӑсем темиҫе теҫетке те. Ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те, уйрӑм юрӑҫсем те кашни уяврах шӑрантараҫҫӗ пултарулӑх композиторӑн хайлавӗсене. Эпир кӗҫех Илья Романович Степановӑн 80 ҫул тултарнине халалласа паллӑ тӑвасшӑн. Ку ӗнтӗ паллӑ тӑвасси мӗнле мероприяти мӗнле енлӗрех иртессине ҫак вӑхӑтри йывӑр тапхӑр вӑхӑтра хальлӗхе эпир онлайн сайт урлӑ, онлайн урлӑ ҫавӑн пекрех мероприяти ирттересшӗн. Илья Степановӑн пирвайхи юррисемех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне кашни чӑваш малтанхи ҫемӗренех палласа илет. Шӑнкӑрав курӑкӗ, юрату сӑмсахӗ, ҫул юхать-юхать тата ыттисем те. Эпир кашни концертра, уявсенче унӑн юррисене юрлама тӑрӑшатпӑр. Унӑн юррисем ҫепӗҫ те илемлӗ янӑраҫҫӗ. Эпир Илья Романович Степанов юррисене пӗтӗм чун-чӗре ӑшшипе юрлатпӑр, юратсах юрлатпӑр. Илья Романович пирӗнтен уйрӑлса кайни пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ. Ентешӗсем унӑн ҫутӑ сӑнарне те, чуна тыткӑнлакан юрри-кӗввине те асран кӑлармаҫҫӗ. Кушкӑ ялӗнче вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫнӑ. Композитор мӑшӑрӗ Нина Ивановна вара кил-ҫуртри кашни япалине, кашни сӑн ӳкерчӗкне, ҫепӗҫ нотӑсем шӑрҫаланӑ кашни хут татӑкне куҫ пек упрать. Хам шутпа питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑпа пурӑннӑ, юрланӑ, халӑх хушшинче те юрласа кӑтартнӑ хамӑра ӗнтӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе юрлас тесе иккӗн пӗрле тӑрса юрлаттӑмӑрччӗ чылай чух ярмӑрккӑсенче те, концертсенче те пӗрле ҫӳренӗ. Тепӗр уйӑхран композитор ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Паянхи лару-тӑрура сумлӑ уява та пысӑк йышпа пуҫтарӑнасси иккӗленӳллӗ. Ҫавна шута илсе Трак енсем онлайн мелпе Илья Романович юррисен конкурсне йӗркеленӗ. Илья Романович, шел пулин те, тӑватӑ ҫул каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче 75 ҫул пурӑннӑ, сахал ӗнтӗ вӑл. Ну, ҫав хушӑрах вӑл 4000 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Ҫавӑнпа та кунта савӑнтарать, район гимнне тоже вӑлах кӗвӗленӗ. Каласшӑн сире ҫак чӑваш наци телевиденийӗ веҫ пӗрле пурне те ҫак халӑх патне эсир ҫитерсе параттӑр пултаруллӑ ҫынсен ҫинчен. Композитор мӑшӑрӗпе Красноармейски районӗн администрацийӗ пуҫарнипе Илья Степанов пултарулӑхне халалланӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Чи пахи вара композитор еткерлӗхне аслисемпе пӗрлех ҫамрӑксем те чуна хывни. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Александр Атяков.